Ni jokson base kechokche. ASDC ningkan krepho keklem kechokche, kapachitheng, kapachichok, hem rit me kapachithe, kechipathi kechi anta nangli si nangli daito pusi nelitum APCC pen nangjong nangjaji. Nanglitum pherangke aphan sitame nangtum aphan kardom pilo, nanglitum along nangchetong nangthe aphan. Lasi neli pini keningjeji abang ke lalo, kedamtang Hamren ASDC meeting along Joksong Bey alangli keningje kelele ba alangli rat aphan kepamanghu laso abrak si neli keningjeji neli hai. Alangli Joksong Bey ningjelo, je Sixth Schedule abang ke BP pen ali ave pusi alangli keningjelo. Lasi Sixth Schedule jongsi ali kedo ret pote Narendra Modi si nangchithi do ret po pusi alangli keningje. Sitame ahokpet abang ke alangli si Sixth Schedule kechinine abang lo. Nelitum APHLC pen kejong abang ke. Kopi pulo ma pote Sixth Schedule a-power alangli chinidamde, lapen ke alangli Karbi akhei aphan kachinghon ave. Je Sixth Schedule ke Karbi akhei mate inglong aso aphan si nangkepilo. Lasi alangli ke Karbi akhei mate inglong aso aphan ta kanghon avedetlo laso ateng kipudam pote. Alangli pulo J.I. Kathar kethan tap kipu tap. Sitame alangliphan neli isi pudam ningtung. Alanglitum ASDC atum jongsi la-an keklem keme ret kechok ret pote Jonto Rongpi pi apotsi kekat la? Holiram Terang kopi apotsi ASDC pen kekat la? Labang nelitum aphan nangthan tha APHLC aphan. Lapen nangli jongsi ASDC atum Hemprek vanji pu nanglitum rat aphan kechak pen kepapengji pote, nangli aphrangsi Jonto Rongpi pen Holiram Terang aphan nanglitum ASDC along chevandet tha. Kopi pusi latum katjuilo? Nelitum aphan nanglitum nangpulo je APHLC atum kepachobei klem thekthe. Ante nelitum council kechari along ningkan ko-an lo, ba nelitum MP hailo ma, MLA hailo ma, MAC longlo ma, CEM cholonglo ma, nanglitum ASDC atum ke MP ta manlo, CEM, EM, MLA ta manlo. Ante nanglitum Karbi Anglong aphan chojeng batjir sitame nanglitum kopi apot autonomous state la ningkan krepho charidet sitame nanglitum chojeng batjir ta angthek kopilo do? PV Narasimha Rao pen Atal Bihari Vajpayee kedo ahut, ante haladak Karbi Anglong along aphan no confidence motion kedo ahut, Jonto Rongpi aphan isi offer pilo je nangtum Karbi Anglong kemang kopima laso apot sitame nangpachun pipo, sitame ahut abang nangjokdunvek mo nelitum aphan pu. Kopi apotsi halaso Jonto Rongpi abang soi tangka hangdun ronglo de? Kopi apotsi halaso ahut ante Karbi Anglong kemang Hemprek si nangji nelitum aphan nangpi nangji pu? Kopi apot nanglitum Jonto Rongpi MP kedo un halaso alam ningjedun thekthedetlo. Lasi Joksong Bey nangli ta inut kethek rat abang lo ma, kechinine rat abang lo ma, nelitum nangchinidun thekthedetlo. Lasi aphrangsi abang ke nangliphan nangpuji abang ke lalo, nanglitum ASDC atum ke CEM, EM ta cholonglo, MP ta cholong, MLA ta klemlo, nanglitum council kechari ta ningkan krepho lo, laso apotsi nanglitum ke thekthelo pusi, klem thekthelo pusi, nanglitum along Karbi Anglong arat, penang an arat atum abang ke ning kachethek kave pensi ASDC pen nangchiri dolo. Lapen ke nangli non pulo J.I. Kathar keklem kedam kechokche kelele dopik. Sitame kechok kechokche kelele abang ke Karbi Anglong arat atum si nangmunthidunpo. Athema nelitum non APHLC atum keklem ke, je APHLC nangdundedet pu nelitum komane aphan kechok kethek dam, kechok kethek dam ave, ahem ari kepri dam ave, achu kangtip dampo ave, ting bara kepathengpo ave, sender alek kepa-ipo ave. Sitame nanglitum ASDC ahut abang ke nanglitum sender alek pa-ilo, ting bara pathenglo, achu ingtiplo, ahem ari pri damlo, korte murti ahem chedam longle chevang longle ta anta pin nangli dolo, kithi kejang anta dolo. Ante non abang ke nanglitum halahai kithi kejang, nanglitum ASDC a-movement ahut nanglitum keklem kedam kechok kechokche, hala nanglitum aphrang chitudet ta Karbi arat aphan nanglitum kachinek ke holo, nanglitum la-an kedo je Karbi akhei aphan kechinek aphrang nangli tudet tha. Jokson Bey, neli nangliphan nangpuji abang ke, nangli non jonghe lam ningje non, nangli jonghe ASDC pangtangji punon, ahokpet abang ke nangli ke Team Karbi Anglong atum ajahep along si do nangli, nangliphan ke. Halatum kopi ma nangpingkhat lasi nanglitum ke, nangli ke keklem. Pen la non ASDC along nangdun chom arat aphan anta nangli si non palubom. Nangli ke Team Karbi Anglong atum along konane post along chomji meme pu ajoine si nangli ke lahai a-dialogue mari rat chom. Nangli ke ahokpet ASDC a-movement keklemji abang kalilo. Pen ASDC a-movement aphrang ateng vangvelo. Lasi nangli Karbi arat aphan pamanghuri, nangli non lason son abakhon kemari, nangli halason jongjung personal ketek ta abang ke la abang chokche. Lasi nangli inut CM, former CM pote nangli lam keningje ot mate lapu personal attack ra abang chokche. Nangli political background pen attack o, political hoi pen nangli kopima party angle pen attack o. Sitame personal ke-attack pu abang ke nelitum nangchedondunde. Lake nangli keklem chokche. Lapu le nangjongreji pote nanglitum hala ningkan 15 keklem kedam kechok ke, kelele an sitame nangli si adai chinghon nangji ASDC a-party pen ke. Baki atum aphan nelitum jongdamdelo. Lasi kevang kelang an abang ke nangli lason personal ke-attack pu abang ke ingtonnoi, nangli Horen Sing Bey ason charli dori.